Hasteo Tiprasa rongni jingjal tei pai flalia. Haino jaka ul Agartala block ni Khayarpur Amchaini Kathung gamini Khoroksa chakra Mongol Singh Deborma tei bini bahana jikni. Mongol Singh Deborma tei bini bahana jik rang pushani belaino bialo kalaijak. Borok kunino tonglaijao tei shalo mai kolsa fano machuya rokbo ma tongo borok no khairok jagoi Brindabon gamini khaganang takokte bukoksong Chubachu borok no tei hasini joto Lukurok nobo Mongol Singh Deborma tei bini oro je obo katung para hanjago haikaba Krishna kanto para hanjago sing tinoro je koyekdin age sing media person nukha je oro waitiab hoite sing kista video viral nukha borno suba phaiman bagai haikab kisimisa borok phaichuba bhaiya abon bai sing agibo sing nukyani bagai baba hai media person ba apro ro jugo koriba tabuk to phakya abon bagai sing nukman bagai sing oro sini beri bodol hoite sini ko hoite je suksak sing borno suba nani phakya ga sini thago sin sakra borok hangka haike bini bahano jognana borok kuni tongjawo boni onok rokno nasingna kai muktri sikhalayo ang saisi mangala khako borok hai borok no kebu phan chubanai koroi tabu bohanyo borok kebhan nasik jagya abon bagi ang chotolo grono koyai je khaganang je tongnai ro bro mai kena sing hai kena nu khangsa phai khaganang khai bon suba phaidi tai abon bagi chotolo no ang sanan musungo joto politics thingyabu tofana hamjagi phaidi sing politics thema chini 71 বছর haike 72 বছর kakha habon bagai jing sanan musungo sing rajnik bai sing chini Tiprasa haste sing kaimaya sing dofai tabuksa person sing dofai hamjaga se chini borok sing chini borok no sing develop khaiman sinai asik bosor sing rajnik kalai phaikya kuno manya borok tabuksa jora বিগত 25 বছর জাকা সিবিএম সরকার মুং সাবমাইয়া বিজেপি আইতি সরকার ফাইয়া তাবুক সাবর ব্রক 5 বছর জাকা ব্রক মাইয়া হাবন বাগৈ সিং রাজনীতি থমাইয়া ওই যত সিনি ত্রিপুরা হাসতেনি কোন থাইবার রাং খনি মুসুং হারি ব্রক সিং সবালাইরে সিং রাজনীতি থিয়া বই সিং দফা হামজাগলা জানি সিং জরা পাইছো ফাইয়া यानी politics तातंगली बन research kok thase sing tabuk dofा nachinan jora phakya sing dofा thanjangna jora phakya sing kemne ke banachile sing chini borokna sing develop khaimangla abon bagai yang joto khagana tahu chana nang kwani musungo phadi omai borokna sing subanai dorgar tongo sinodi kar tongo je sing mansak sing trobalayene boro hai borokna sing tabuk kom hai tonga ja sing step by step sing talang thangana abon bagai yang joto non sanai joto khagana tahu tai buhuk jono যে কর্মচারী হয়তো বা হয়তো যত ছিগলা ফান যত বরিবদ ফাইজি সুবা ফাইজি বংনো जों बरनि बागै ताम खालायमान जों ताबुक रासि खालायो जों थानसा नांसिनाय जों थानसानि उपरे जों যত কিছু जों डेभलप नांनिया आबो बागै बरहाय बरनो तिनि नरक बदल ताय बियां साइडनि ngero हाय Chubachu media person जोंनो बेलाके हामबाय जोंनो बाकक समानि बागै जों गांके Brindabon parani nginai 4 number 1 ni Rada Mohanpur sini Agartala block ni जों Khailaikha tini sini kaka tai pino suba laina hninai oba haisaya so yanungman bisingtei borono जों tini sini khabai no hamjage bongno suba laina bari phakya जों nungmakau samna sini takho YTF ni takho song जोंनो media o kisa phunuka obono hanuguinai sini bu khabelai saka obo haino nuguinai जों tini borongno subana hne ma phakya chini je parimani haino ko samung kisamisa tai thok saban thok obo haibongno kisamisa mairung obo haike kicha जों bono subana bari ma phailaka